Luke Thawngṭha dal khatnak, caang khatnak in caang linak tiang. Theophilus bawipa, mi tampi nih kan lak i thil a cangmi kong hi an thiam khawh chungin ṭial an rak i zuam cio. Cu an ṭialmi cu a hramthawk lio i an mit in a rak hmumi hna nih an kan chimhmi le hi bia a rak chimtu hna nih an rak chimning khan a si. Cucaah Bawipa, kei zong nih hi thil vialte hi a hramthawk tein ṭha tein ka dothlat cikcek hnuah na sinah aa tlai thliahmah in ṭial ah a ṭha tiah ka ruah. A chimh zong an in chimh len cangmi kong biatak kha a ningcang tein na hngalh khawh nakhnga tiin hi ca hi kan kuat. Luke Thawngṭha dal khatnak, caang nganak in caang 25nak tiang a cungtlangpi tipil petu Johan hrinnak. Herod kha Judea siangpahrang a si lioah Abijah tlangbawi phu chungah aa telmi tlangbawi pakhat a min Zekhariah an timi kha a rak um. A nupi min cu Elizabeth a si i amah zong cu tlangbawi hrinthlak a si ve. An pahnih in Pathian hmaiah nuncan ṭha in a nung i Bawipa nawlbia vialte le phunglam vialte tlamtling tein a zulmi an si. Elizabeth cu a cin caah fa pakhat hmanh an ngei lo. An pahnih in an tar ngaingai cang. Nikhat cu Zekhariah kha nifate an rianṭuannak ah a caan a hung phan ve i Pathian hmaiah khan tlangbawi rian cu a ṭuan. Tlangbawi hna nih an zulhmi phung ningin biakṭheng cung i rimhmui khanghthawi awkah khan amah cu camcawh fung zuh in an thim. Cucaah Bawipa biakinn chungah khan a vung lut. Cu caan cu rimhmui khangh lio i mi zapi biakinn leng i thla an cam caan kha a si. A sinah Bawipa vancungmi pakhat a rung lang i rimhmui an khanghnak biakṭheng orhlei kam ah khan a dir. Amah cu Zekhariah nih khan a hmuh tikah a lau i a thin a phang. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh i, Zekhariah, na thinphang hlah. Pathian nih na thlacamnak kha a theih i na nupi Elizabeth nih fapa an hrinpiak lai. A min ah Johan na sak lai. Amah cu a chuah tikah naa lawm hringhran lai i midang tampi zong an i lawm ngaingai ve lai. Zeicahtiah amah cu Bawipa hmaiah mingan a si lai. Zu siseh, zureu siseh, zeihmanh a ding lai lo. A chuahka hrimhrim in Thiang Thlarau in a khat lai. Israel mi mi tampi kha Bawipa an Pathian sinah a kirpi ṭhan hna lai. Amah cu Pathian thlahmi lamkaltu a si lai i Profet Elijah bantukin a fekmi le a ṭhawngmi a si lai. Pale hna le fale hna kha hmunkhat ah a fonh ṭhan hna lai i nawl a ngai lomi hna kha miding mi hna ruahnak lam lei ah a hruai ṭhan hna lai. Bawipa mi hna cu Bawipa ca i aa tlakmi minung si awkah a rak timh hna lai, tiah a ti. Zekhariah nih vancungmi cu a thawh i, Cucu a si kho lai tiah zeitindah ka zumh khawh lai? Zeicahtiah kei cu ka tar cang i ka nupi zong a tar ve fawn, tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Kei cu Gabriel, hi thawngṭha nangmah chim awkah a ka thlahtu Pathian hmai i a dirmi cu ka si. Ka bia cu na ka zum lo, asinain a caan a phak tikah cun a tling ṭhiamṭhiam te ko lai. Na zumh lo caah holh kho loin na um lai i kan chimhmi thil kha a tlin ni a phak hlan tiang bia pakhat hmanh na chim kho lai lo, tiah a ti. Cu chung cu zapi nih khan Zekhariah cu an rak hngah ko i, Zeicahdah biakinn chungah cu cancan cu a rauh hnga tiah an khuaruah a har. A hung chuah tikah a chawn kho hna lo. Cucaah biakinn chungah langhnak a hmu ti kha an hngalh. A kut in hmelchunhnak kha a tuah i cuticun a chawnh hna. Bia pakhat hmanh a chim kho lo. Biakinn chung i a rianṭuannak caan kha a dih tikah Zekhariah cu inn ah a ṭin. Cu hnu tlawmpal ah cun a nupi Elizabeth cu nau kha a hun pawi i thla nga chung leng chuak loin a um. Aa thawh i, Atu cu a donghnak ah. Bawipa nih hi tluk in maw a ka bawmh? Zapi hmai i ka ningzahnak cu a ka lakpiak cang, tiah a ti. Luke Thawngṭha dal khatnak, caang 26 nak in caang 38nak tiang. A cungtlangpi Jesuh hrinnak kong. Elizabeth pum lawng loin a um thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ah cun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chimh lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha a sinah cun a ra i, Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in an pek, tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i, Mary na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo, tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i, Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai, tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tarlei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo, tiah a ti. Mary nih aa thawh i, Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh, tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Luke Thawngṭha dal khatnak, caang 39 in caang 45nak tiang a cungtlangpi Mary cu Elizabeth a tlawng. Cu hnu tlawmpal ah Mary cu aa tim i Judah tlangram i a ummi khua pakhat ah khan khulrang in a hung kal. Zekhariah inn ah khan a vung lut i Elizabeth cu a vun biak. Elizabeth nih Mary cu a vun chawnhnak bia kha a theih tikah a paw chung i a fate cu a rak cawl. Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i aw thangpi in, Nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si. Na hrin laimi na fa zong hi fa thluachuak a si. Zeicahdah ka Bawipa nu nih hin kei te hna hi na hung ka tlawn? Na ka biakchawnhnak ka theih cangka khan pei ka chung i ka fate cu lunglawmhnak in aa hlawh len cu. Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak lai ti zumh cu na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah, tiah a ti. Luke Thawngṭha dal khatnak caang 46nak in caang 56nak tiang a cungtlangpi Mary sakmi thangṭhatnak hla. Mary nih aa thawh i, Than tuah ka lungthin, Bawipa lianhngannak cu. I lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain na ka philh lo. Nihin thawkin hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Bawipa, a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan. A min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. A ṭhawngmi a ban kha a samh i miruamkai hna kha an khuakhanmi he a ṭhek dih hna. Siangpahrang ṭhawngṭhawng kha an bawi ṭhutdan cungin a ṭhumh hna i minauta kha a cawi hna. Rawl a ṭammi kha thil ṭhaṭha in a khimter hna i mirum kha kut lawng in a kalter hna. Kan pupa hna sinah a rak sermi biakamnak kha a zulh hna. A sal Israel kha bawmh awkah a ra i Abraham le a tefa vialte hna sinah zungzal in zaangfahnak langhter ding kha a philh lo tiah a ti. Mary cu thla thum tluk Elizabeth sinah khan a um i cun inn ah a tlung ṭhan. Luke thawngṭha dal khatnak caang 50 le caang sarihnak in caang 60 le caang ruknak tiang a cungtlangpi tipil petu Johan hrinnak kong. Elizabeth cu a ni thla a hung tling i fapate a hrin. Bawipa cu zeitluk in dah a cungah a ṭhat ti kha a innpa hna le a rualchan hna nih an theih tikah amah tluk te cun an dihlak in an i lawm. Ngakchiate cu zarhkhat a hung ti ah khin a cuarpar tan awkah an kalpi. Annih nih a pa min Zekhariah in kan auh lai tiah an ti. Sihmanhsehlaw a nu nih khan a si lo, a min cu Johan a si lai tiah a ti. Annih nih amah cu an thawh i, Nan sahlawh nan rualchan lakah cu min a ngeimi pakhat hmanh an um ṭung lo tiah an ti. Cun a pa kha kutzoh in an chawnh i, Ngakchiapa kha a min zeidah sak na duh tiah an hal. Zekhariah nih cun caṭialnak catlap a hal hna i, a min cu Johan a si tiah a ṭial. Cu cangka cun Zekhariah cu a holh kho ṭhan i Pathian kha a hun thangṭhat. A innpa hna cu an khuaruah a har i hi thil kong cu Judea ram tlang cung vialte ah khan a thang dih. A theimi paoh kha an lung a suk hna i, Hi fa hi zei ko dah a can te lai, tiah an ti cio. Zeicahtiah Bawipa ṭhawnnak cu a cung i a um kha a fiang ko. Luke thawngṭha dal khatnak caang 60 le caang sarihnak in caang 80nak tiang a cungtlangpi Zekhariah chimmi bia. A pa Zekhariah cu Thiang Thlarau in a khat i Pathian bia kha a chim. Bawipa, Israel Pathian cu thangṭhat u sih. A mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang hna. Kan caah a ṭhawngmi khamhtu kha a chuahter cang. Amah cu a sal David tefa kha a si. Hlanliopi ah profet thiang hna sinin kan ral hna kut chungin le kanmah a kan huatu vialte hna sin khan khamh awkah bia a kan kam. Kan pupa hna cu nan cungah zaangfahnak ka ngei lai a ti hna i a thiangmi a biakamnak kha ka philh lo tiah a ti hna. Kan ral hna kut chungin luatter awkah le amah cu ṭihnak um loin a rian kan ṭuan nakhnga kan pu Abraham sinah chiatser in bia aa kam i cucu kan nun chung vialte amah hmaiah thianghlim le ding tein kan um nakhnga caah a si. Nang ka fa, nangmah hi Cungnung Bik Pathian profet tiah ti na si lai. Amah lam kha rak sersiam chung awkah Bawipa hmaiah cun na rak kal chung lai. A mi hna kha nan sual ngaihthiam nan si thawngin khamhnak nan hmu lai tiah na chimh hna lai. Zeicahtiah kan Pathian cu zaangfah thiammi le minunnem a si. Khamhnak khuaceu ṭha cu kan cungah a tlunter lai i thihnak thladem mui lak i a ummi hna kha vancung in a vun ceuh hna lai. Kannih cu daihnak lam ah a kan hruai lai, tiah a ti. Ngakchia cu a hung ṭhang i thlarau in a ṭhawngmi a si. Israel mi zapi sinah a hun i langh hlan tiang thetse ram ah cun a um.